Probs. Yeah. So, o'n i'n dall, ti'n neud asesiad lefel 7, so mae hwnna'n gret. Wel, dwi ddim yn pasio lefel 7 eto. Wel, ti'n neud o. Dwi'n meddwl mod i wedi gorffen bob tasgau. O, briliant. Mae hwnna'n wych. Wedyn, o Jenny eisiau fi holi chdi am sut ti wedi datblygu dy sgiliau a sut ti'n bwriadu defnyddio dy Gymraeg really, wrth fynd yn dy flaen. So, ti eisiau sôn rhywfaint wrtho fi am beth i dy siwrna iaith di wedi bod os lygu di? Wel, un peth, achos un peth nes i defnyddio i'r qualification ydi, haf diwetha, nes i wneud recordio i'r rhaglen ar S4C efo'r Hugh Brassington. Rhaglen enw oedd 47 copa. Mi nath Hugh yn wneud y paddy buckley round. Mae'n sialens rhedeg. So mi wnaethon ni helpu fo efo'r pethau, a mi nes i sesiwn efo Hugh yn Gymraeg. And so roedd o'n profiad sort of da iawn. Ond roedd o'n anodd, felly, achos o'n i siarad am pethau pynciau am y gwaith ar pynciau seicoleg. Mae'n digon, mae'n digon anodd i feddwl am Saesneg mi hefyd. But so nes i lot o paratoi efo Jenny, a mi wnaethon ni sort of sgwennu brawddegau pwysig a just nodweddau pwysig, and so o'n i'n gallu paratoi sort of brawddegau pwysig i defnyddio, a mi ges i lot mwy o hyder i defnyddio wedyn paratoi. So sort of i feddwl am y siwrne, paratoi am sort of pethau really key yn da. And sort of hefyd nes I siarad efo sort of ffrindiau yn y cymuned sy'n Gymraeg hefyd, a just i feddwl am, o just I trio i dallt sort of trying to say different ways to sort of ffyrdd gwahanol i defnyddio a siarad efo rhywun yn y cymuned, o siarad pobl yn y gwaith yn Gymraeg. Just I trio I sort of dallt mwy just ffindio allan mwy o localisms or lleol. Just achos just achos just sort of siarad efo bobl mewn sgwrs, or just siarad efo ffrindiau, just mae'n wahanol i siarad am y gwaith. Then hefyd ar y teledu, achos just o'n I isio i popeth yn neud sens I bobl. So roedd yn da just I siarad mwy efo ffrindiau a pobl yn y cymuned, just I datblygu mwy o geiriau, a just datblygu mwy o hyder. So just yr un peth oedd just yn ymarfer yn siarad just efo'r pobl, ffrindiau, pobl yn y gwaith a'r plant. Y peth dwi'n struglo efo'r achos dwi'n diog ydy'r sgwennu. Y tasg sgwennu efo'r Cymraeg yn y gwaith lefel 7 yn anodd. Arbennig ffindio y camgymeriadau. Achos dwi'n diog, achos dwi ddim yn... Dwi'n swnio'n diog. Wel, dwi ddim yn gwneud lot o sgwennu yn Gymraeg, o lot o sgwennu ffeithiol arbennig yn Gymraeg. So, just nes I ffindio fo yn anodd. Mi nes I lot o paratoi efo Jenny, and roedd Jenny yn just ardderchol, wel mae hi'n just yn wych. Ond, roedd yn anodd I mi. Achos fel arfer dwi'n siarad yn y cymuned, a dwi ddim yn teimlo, dwi'n trio I sort of ddim yn poeni rhy fawr am treigladau. Ond pan dwi'n sgwennu pethau'n ffeithiol, mae'n bwysig I deud pethau cywir a defnyddio treigladau. So mae pethau sgwennu yn anodd. A dwi'n meddwl mae'n anodd pan ti'n sgwennu mewn ail iaith I weld camgymeriadau chdi dy hun. Cos ti'n meddwl, mae o'n iawn. So, ar y rhaglen dyledu, ges di brofiad o ddefnyddio'r Gymraeg
mewn cyd-destun gwaith mewn ffordd, a defnyddio iaith gwaith a terma a siarad am seicoleg a ffitrwydd a ballu yn Gymraeg. Yeah, just popeth. Popeth. Popeth, yeah. Ar y teledu fyd. So, wyt ti'n gallu gweld bod yna gyfle i chdi neu mwy o hynna yn y gwaith, wrth fynd yn dy flaen wan? Dwi'n meddwl, mae yna tua'r 4 neu 5 o bobl sy'n siarad Gymraeg yn y gwaith. So dwi'n trio defnyddio mwy o Gymraeg efo nhw. Problem ydy, bob amser, does na ddim lot o amser, a da ni angen siarad am y pwnciau. Ond dwi'n trio i cychwyn sort of gyfarfodydd yn Gymraeg. Hefyd dwi'n trio i defnyddio, blwyddyn diwetha, nes i sylwi o'n i'n gallu helpu myfyrwyr mewn darlithydd mwy yn Gymraeg. So, dim pan o'n i'n darlithio, ond pan oedden nhw'n gwneud gwaith sort of grwpiau o gwaith ar ben yn hun, o'n i'n gallu helpu nhw. A hefyd, nes i helpu Enlli Thomas efo'r gyfeiriadydd i PhD. So, o'n i'n gallu helpu Enlli a Manon, a nes i ddim dallt, do'n i ddim yn dallt popeth yn y gyfarfodydd, ond o'n i'n gallu dallt digon a o'n i'n gallu cwestiynau. And so roedd o'n sort of profiad da efo fo. So, a hefyd dwi'n picio sort of mwy fyny yn gyfarfodydd sort of ffurfiol o pan dwi'n just gwrando i pan mae eisiau hellor yn siarad, neu ti'n siarad yn yr whatever the group was that we were in. Okay, sorry, but yeah, just knowledge group, group gwybodaeth. So dwi'n gallu sort of dall mwy a trio defnyddio mwy. So, wyt ti'n mynd i fod yn dysgu tiwtoriala flwyddyn nesaf? Yes, yn bendant. Yn Gymraeg, I mi, mae y ddau dysgu. So dwi'n mynd i defnyddio a trio i helpu myfyrwyr yn Gymraeg. Dwi'n mynd i cario ymlaen efo Jenny. Dy hun hefyd. So, y ddau dysgu, mae hwnna'n gwych. Ti wir ti'n siarad yn gret dros, a mae'n rili braf i glywed bod chdi'n defnyddio fo'n y gwaith. Dwi'n jyst yn meddwl, ti jyst angen i Radio Cymru ffeindio allan bod chdi'n gallu gwneud cyfarfodydd yn cyfweliad yn Gymraeg wedyn, a nhw'n ffonio chdi trwy'r amser wedyn. Wel, roedd y teledu yn hawdd na. So dwi'n poeni am y radio, a dwi'n cofio, mewn, cyn dolyg, roedd na sort of e-bost o Eleanor i dweud, oes na rhywun sy'n gallu dod ar Radio Cymru. A dwi wedi gwneud tipyn o'r radio sort of ys talwm, a just mae'n achos dydy sort of y person arall dim yn yr un stafell, just mae'n teimlo yn just holl wahanol. Pan oeddwn ni'n yn recordio ar teledu, pan nes i wneud camgymeriadau, nes i just stopio a dydy ddim live, so just actually roedd o'n okay. So dwi'n poeni mwy am y radio. Os mae'n just like session recordio, mae'n iawn, ond dwi'n meddwl bod mae'n hawdd ar y teledu. Dwi ddim yn siŵr pam, but just mae'n... na, fedra i ddall hynna. Ond ti'n siarad mor dda rwan, dwi'n meddwl bod o'n gret bod yna lais arall, sy'n siarad Cymraeg am bwnc. So ddim lot o bobl yn trafod yn Gymraeg. So dwi'n meddwl, os gei di gyfle, mae gen ti'n hen ddigon da i wneud o. Nawn ni weld. Gei di weld. Na fo, mae hwnna'n gret dros, mae'r cynnydd ti wedi wneud yn rili da. Mae gennym fi un cwestiwn bach i chdi, achos just o'r ddiddordeb personol i fi, rili, efo gwaith ymchwil dwi'n wneud. Wyt ti wedi gweld dros y cyfnod yma, efo'r lockdown, efo'r cyfnod clo, a gwaith, wyt ti'n defnyddio mwy o Gymraeg yn y gwaith, neu llai o Gymraeg yn y gwaith, ti'n meddwl? Cwestiwn dda. I mi, sy'n ni'n deud, dwi wedi probably
defnyddio llai o Gymraeg. Ond achos, wel, un rheswm oedd, achos pan mi nath lockdown yn cychwyn tua mis Mawrth, nes I gorffen lot o darlithio. Dwi'n gwneud lot o darlithio yn sort of semester 1. So doedd na ddim lot o dysgu I wneud. A hefyd, dros lockdown, wel, nes I defnyddio lot o Gymraeg efo'r plant a gwaith. So like llawer o Gymraeg. Ond efo'r gwaith, achos roedd y pynciau efo sort of myfyrwyr PhD a myfyrwyr meistr a dydyn nhw ddim yn siarad Gymraeg. A don I ddim mewn gyfarfodydd Gymraeg hefyd. So nes I ddim defnyddio llawer o Gymraeg efo pobl yn y gwaith. But nes I cario ymlaen efo Jenny. Efo. Mae'n ddiddorol achos dwi'n meddwl achos bob dim ar Teams, mae yna llai o sgwrsio anffurfiol. Ti'n gwybod, mae jyst fatha syth I mewn I busnes y cyfarfod yn syth. So, mae o'n ddiddorol. Ond dwi wir yn gobeithio gei di ddefnyddio mwy o'n efo, ti'n gwybod, yn y gwaith. Mwy achos mae o'n wych beth ti di llwyddo I wneud. Mae Teams yn efficient. Yndi. Does ddim lot o sort of small talk. But just nes I defnyddio achos o'n i'n homeschooling y plant, o'n i'n ysgolio plant, achos mae Cymraeg yn gweithio yn y gig. Nes I dysgu llawer o sort of geiriau Gymraeg a terminoleg Gymraeg and oeddwn ni'n wneud pethau sort of diddorol yn Gymraeg. So nes I dysgu llawer o pethau Gymraeg sy'n mynd I helpu fi sort of blwyddyn nesaf. O, gwych. Na I ar ei holiadur eto chdi, achos mae gyda ni holiadur ymchwil da ni wedi dechrau ar y pwnc yma. So. Mae'n diddorol. A mae yna aelodau eraill o staff wedi dweud hynny hefyd, actually, bod y dysgu adra wedi cynyddu faint o Gymraeg maen nhw'n ddefnyddio. Ond llongyfarchiadau mawr I chdi Ros, dwi'n wir yn braf clywed chdi'n sgwrsio ac yn gwneud mor dda. So. Dim problem. Bob wythnos ar sesiad lefel 7. Wel, na ni weld. Na I just aros am y manylion. Na ni weld. But diolch am dy help hefyd. Dwi'n licio siarad y iaith. Y mwy dwi'n dysgu, y mwy dwi'n licio siarad. A trio I defnyddio fel yn y cymuned arbennig. Yn lle ti'n byw? Da ni'n byw yn Rachib, so o'r Bethesda. O, oce, gret. So da ni yn sort of cymuned Gymraeg. Lot o gyfle am fanna. Mae plant, wel, mae hogyn yn chwarae y clwb rugby, a dwi ar y PTA, a da ni'n trio I cychwyn y park run yn Bethesda, so just mae'n lot o pethau da ni helpu. So mae'n da jyst I ymarfer mwy o Gymraeg. Yndi, wrth gwrs. Na, dwi'n meddwl bod ni'n trio gweithio allan sut I gefnogi staff sydd ella ddim yn gallu cael y cyfle anffurfiol na yn y gwaith di mwy I wneud o, so pan mae pawb yn bell I ffwrdd, so unrhyw syniadau sydd gennych chi, fysa ni'n falch o glywed nhw, really. OK, wel, na I feddwl. Nei di feddwl, na. Just amser y cysgu'n pawb yn dweud, so fel ti'n dweud, mae pawb yn eitha trwy yn efficient efo'i amser, ond unrhyw beth ydyn ni'n neud I helpu, a dwi'n gwybod mae Jenny'n gret yn cefnogi a falle, so, mae'n braf iawn siarad efo chdi, Ros, yn ddiddorol iawn clywed am dy waith di. Diolch am dy amser. Dim gwbl. Mae'n bregus achos dwi'n y swyddfa ar y bon yma, achos dwi'n recordio pethau. Na chdi. Mae gen I gradd newydd, o gradd bellter sy'n dysgu, sy'n cychwyn mis nesaf. And so dwi'n recordio sort of videos a sort of darlithydd ac ati. So mae'n brec neis. So ydy hwn yn radd hollol o bell neu gradd
sydd yn kind of blended learning? Na, mae'n gradd meistr yn psycholeg perfformiad. And oedd o'n mynd I cychwyn yn mis Medi, sort of beth bynnag, cyn lockdown, cyn popeth efo Covid, ond oedd yn mynd I cychwyn. So mae'r plan ydi, mae'n hollol pellter. Okay. So da ni'n mynd I gael sort of sesiynau sesiynau tutorial efo'r Teams neu Zoom. But plan, da ni'n recordio pethau efo'r Panopto a sort of, and then, da ni'n sort of dod efo'r yn gilydd I gael, sesiynau ar-lein. Gret, diddorol. Wel, mae'n Brave New World. Brave New World. I bawb, dwi'n meddwl. Indeed. Gret, diolch yn fawr iawn I chdi, Ros. Dim problem. So, ti eisiau mi anfon y fideo I Jenny? I Jenny, cos neith I gofnodi fo wedyn. Grand. Okay. Dim problem. Diolch yn fawr iawn. Neis gael chdi. A ti hefyd. Hwyl. Ta-ra.